Good news kadagiti estudyante nga agtartarigagay ang mga iti kurso a medisina. Nailukatan din na sa kurso iti Benguet State University ken when limitado lang ti bilang dagiti nakwalipikar. Ada detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. Mangrugin ti klase ti kabarbaro a programa a Doctor of Medicine iti Benguet State University para iti umuna a semestre ti school year 2026-2027. Maitunos daytoy iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. gaputa agkurkurang ti bilang dagiti healthcare professional iti pagilian. Iti State of the Nation Address ti Presidente. Impeteng nati kinapateg ti panangipang pangruna iti salunat. Ken ti kaadda ti umno nga edukasyon para iti daytoy. Babaan iti scholarship grants nga ipapaay dagiti para publiko a pagadalan ken dagiti higher education institutions a kwalipikado iti nasao a programa para iti doctors to the Barrios. Daytoy met ti kang runa na panggap ti kurso a medisina iti Benguet State University. Kasabay nito, ang hanay ng mga dalubhasa sa larangan ng medisina at kalusugan ay dumadami na rin. Mula nung na magsimula tayo, mahigit dumoble ang kumukuha ng medical scholarship kapalit ng obligasyon na maglilingkod sa mga pampublikang ospital sila balang araw. Sa kanilang pinamamalas na serbisyo publiko, ang ating mga doctors to the barrios ay nagsisilbing huwaran sa ating mga susunod na henerasyon ng mga Pinoy na doktor. Tapno matulungan dagiti estudyante amang kayat nga gadal, nangilatang ti probinsyal a gobyerno iti slots kadagiti maipaayan iti scholarship grants. Maysa iti Benguet State University kadagiti 5 nga universidad a naaprubaran amang lukat iti College of Medicine iti Pagilian. Sigon iti Benguet State University, makaakomodar da pay lang iti maysa a section a buklan iti 50 nga estudyante. So right now, they are already screening the applicants because the application already ended. So the application or the screening of the applicant is based on the board-approved guidelines. So it is based on their NMAT score and general weighted average from their base course yung natapos nilang kurso nila before. So that will be the basis for the ranking and screening. Sigon iti BSU temporaryo payla nga maarama ti College of Nursing Building para kadagiti estudyante. Adamoten ti nakasagana nga equipments. Initially, when we were starting the program, we were given initial fund to purchase the equipment. So meron ng mga initial equipment including library resources. Sigun mat iti Commission on Higher Education, pagsasaritaan da ita no kasanumat ang makaipaida iti scholarship. As far as scholarship is not intended for BSU enrollees under the Doctor of Medicine, that has to be discussed pa. What is important is sa CHED, approved na yung program for implementation. Sigun pa iti opisina at adalan damat ita no mabalin ang mailukat mati na sa a programa iti Kalinga State University. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.